Советскай Союз Геройа Николай Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолата инньэ 1996 сылтан агро хайысханы тутуһан ситиһиилээхтик үлэлиир. Бу кэнники сылларга Алтай курдук ыраах сиртэн анал тигээйилэр ылан ииттэн Букчай диэн сиргэ баар урукку лааҕыр оннугар икки сиринэн пасекалары көрөр-истэр. Быйылгы быйаҥнара былырыыҥҥы көрдөрүүнү куоһарбыт. Бу күҥҥэ барыта биоһонтон тахса киилэ натуральнай мүөт ылан үөрүүлэрэ үгүс. Бу тугун хаппыт уже быдыгы маны ылабыт маны. Түлээмэс. Былырыын 30 киилэ мүөтү ылбыттар, быйыл 50 киилэ мүөтү хомуйан эбии эмиэ биир бачча кэриҥнээх мүөт өссө хомуйуллуохтаах дииллэр. Аны күһүн пасекалар нэһэллэригэр эмиэ өлгөм мүөт кэлиэ диэн былаанныыллар. Бу нэдиэлэттэн отто биир пасекабытын устубут биһантан тахха киилэн ылбыппыт, бүөппүтүн, онтубутун атыыга таһаады бу эмиэ кэлэн турабыт. Уонна нараата эмиэ хороххор бөдө пасекаларбытыгар уонна иһиппит тиийбэккэ төннөр турабыт эбит. Уонна хортуосканнан оҕуруот аһынан дьарыктанабыт. Пасеканы көрүү харыйыта үксүн бэйэм сылдьааччы сылдьабыт. Баччааҥылы онтон киһи көрөрүгэр, истэригэр Чэ элбэхтик тик-тигаайга тиктэрэн хайаан иммунитет ылан ыалдьыбат буола сатыыр буолара. Уонна туох диэххиний? Уонна оҕолоро сыһара. Кэнники сылларга оҕолоро сыһара буолбут икки сылбыта. Антоновка агро хайысхалаах орто оскуолата Куочай мүөтэ диэн ааттаах бородууксуйата нэһилиэнньэҕэ хамаҕатык барар. Маны сэргэ хас сайын ахсын оҕуруот үүнээйи арааһын үүннэрэллэр, өлгөм үүнүүнү ылаллар, нэһилиэнньэҕэ батараллар. Ол курдук быйыл оскуола территориятыгар оҕурсуу, помидор, перец, кабачок, хаппыыста, моркуоп, сүбүөкүлэ, дьэдьэн уонна да үүнээйи арааһын олордубуттар. Аҕыйахта туоҕунан кукуруза үүннэрдибит, физалис үүннэрдибит, бу бамия диэн үүннэрдибит. Онтубутун кыралаан ас биэрэ тураллар. Сүрүннээн быйыл былаана сүүстэн тахха рассаданы сигиртэ сүүс сүүрбэйин курдук рассада туо помидор олортубут. Онту аспаҕа биэрэ сылдьан нэдиэлэйгэ тустабыт. Хаамай туох ас биэрэ суортары бу сибирскэй скороспелый диэн уонна бэйэм Китайтан аҕалбыт сиэмэбин ыспытым ол эмиэ еще баас биэрэ турар. Уонна биир интэриэһинэй диэн биһи били быйыл боруобаҕа диэммит үүннэрдибит. Сам растет диэн суорт эп. Ол туохтан эн уоры кутаҕын. Уонна чаах били туох подкорм оҥорон просто аһын биэрэр. Туох онтуган грунтовай таһыччы үүнэр. Сайын устата икки сезонунан лааҕыр оҕолоро уонна улахан кылаас үөрэнээччилэрэ үүнээйини көрүүгэ үлэлэһэллэр. Оҕолор сайыннарын туһалаахтык атаараллар. Теплица бар, онно оҕурсууларга, луктарга, перецтарга, помидордарга ин уу кутабыт, хаппыысталарга ин, уонна анараатах морковтарга ин сыыс отун үргүүбүт. Кабачоктарга ин уу кутабыт. Оҕолору кытары маннык үлэлиирбин астынным. Көммүтүн бэккэ диэн атаарабыт. Күн аайы үлэбит элбэх. Ол уоры кутааһын буотах, ол маннык пасынкалааһын, помидоры баайааһын, Кыыс отун үргээһин. Оҕолорбутун таарыйа үөртэбит, хайда көрө элбэҕи биллиннэр. Аны туран подкормут эбии аһылыкпыт буоллаҕына биһиэнэ химикат буолбатах, барыта буоллаҕына натуральнай. Уонна ол бу зимнэй теплицабыт иһигэр дьэ просто баһаам элбэх рассада олортубут. Ол быйыл хаһааҥҥы таарда элбэх рассада тылланна той. Бу нэһилиэнньэ бу Ньурба улууһун үрдүнэн уонна тыаларынан иин хакастаан ылбыттар. Онон чэ үлэ үчүгэй, үлэ күргүөмнээхтик барар дьиэххэ наада. Бу курдук сайыҥҥы үтүө күннэри бэрт туһалаахтык агро хайысхатын толору эппиэттээн Антоновка орто оскуолата таһаарыылаахтык үлэлиир. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Саҥа күн, Ньурба.